No, niin. Ja mä tekin, että mä pitää kun makasin, sen aikaa. Mä sen, että mä en listan ylekyä siinä, kuten sun läks. Kyllä se kyllä sitten ennen. Kyllä itse jo kyllä tikmat paremmin ennen kuin se ennen olit. Ai se on normaali, se on se tavallinen kervan nähty, suu kuivaminen. Ei, mutta ei ole, tämä on muuta aikaa, eikä reaalaika, ei ole päris aika. Ei no, sa sa tai on muuta aika. Sä saat näiteks yhden minuutin sees mitu tundi aika veetta, kun no igast huvitsit asju saab teha. Mulle, no on mu tikkut, tead ma käisin rannus ära juba vahepeal ja olin bussis kõik ja... Ei no sa füüsiliselt ei saa nagu selles mõttes nagu mingi autoga ära käia, kas oma... Saad nagu mulle mõelda... Mulle ei jäta ära siit randu minna, võtab ka 8 aga tundi aega juba. Sa saad nagu mõelda mitme tunni ja... Ma käisin ära seal kõik ja ma nägin oma vanu kooli kaaslasi kõik. No näed. Ja nüüd, tähendab, ma ei tea, eile või üle eile oli just asja jutt, et nad kas mäletame oma koolikasvaid asju, et nimesid näiteks, no, eesnimesid küll, aga noh, perenimesid. Ma võin sulle siis ette lugeda praegu. Tulid meelde nagu need kõik või? No, nad peavad mu meeles kuskil pidi tulema ju. No jah, tegelikult. Ta nagu ühendab vaata ajus uusi, noh, nagu need teadlased, mis nad proovinud oma teadlase ajuga uurida. Aga mina avastasin ühe uue asja. No. Mina avastasin jääme tipunest. Nii. Nii. Jääme, tähendab, ühendis jäämäär ei olegi tippu. Mhm. Juhsid täntsa, kohe nagu oleks nagu mingi, ma oleks nagu mingi teadlane olnud kohe. Ei, see, ei, see on, see on... Jäämäär ei ole tippu. Aga mis tal ei ole? Aa jaa, see ju sulab ära nagu. Ma tulin selle järel see praegu, nüüd nüüd öös on, jah. No vaatku hea. Jaa, mul on väga arv olla tegelikult praegu. Ei ole sul midagi. Sul on lihtsalt teist... Kui inimese tuleb nii palju tarkusi korraga pähe. Nii tühikes aja jooksul. Tead, ma hakkan kaplema, et kas seda rohtu vaja üldse võid tarvitada, kui ma ei tea, mis ma lähen, sest töön nüüd Riigikokku täiali kõik. Ei no, ei sellepärast ta ju keelatud ongi, et muidu need inimesed hakkavad äkki tarvitama seda. No mina hakkasin nii palju mõtlema praegu nii tõliks aja jooksul, noh. Ei no, see on, ta ongi, ta ühendab ajus uusi nagu neid asju. Ei, aga samas on mõtlema, et see on nagu see jääme tikkust nagu räägid. Nii, nii. No see peab olema ju ka mingisugune teaduslik ja loogiline seletus ju. No neid tasub vaata neid märkeid üles kirjutada, sest mul on vahest nii, et mul igamine ridu häid asju ja projekte tuleb. Aga mulle nüüd pärast tulevad nad... Need mõtted tuleb nii palju pähe, et kohe kõike ei jõua kirjutada. Ja ongi, need ei jõua nagu üles kirjutada nagu niimoodi, et läheb aru saada oleks. Tahaks ta ühte mõtted nagu veel kord lõpuni mõelda. Ja siiski kõhejad on meelest ainult kõik. Need ongi, aga mis on nagu see positiivne asi, et ta tuleb pärast, kui sa näiteks mingi 3-4 korda on vahet ja siis kui sa uuesti näiteks teed, tulevad nad jälle aegajalt meelde, aga nad tulevad veel omakorda uue nurga alt veel lisa informatsiooniga. Ei, no jaa, tead, mina arvan, et mina seda rohtu nüüd rohkem ei võtta. Mina hakkan ise külavanemaks kohendada. No, kas ma sulle ei ole seda külavanema asju ammu juba rääkinud, et sa tegelikult peaksidki olema, aga sa ei uskund ennem vaata, et sa oled vääriline. Ah, siis on jäänud väga paha põsselt vahepeal juhtud ja ma seda ei hakkanud. See ei ole nüüd küll aeg, kus hakkad sinu närveni mustaks sinna ajama ja... Ei, mul on mingit närve sellega mustaks, aga lihtsalt ma räägin, et... Tähendab, et noh, nüüd ma enas kuulsin, noh, see on praegu on meil nüüd juuni juu hakkab läbi saama, et ma ei tee kuud teanud, et... Nii. Aga, et... Noh, äkki ma seda ei rääkinud, siis ma pead tahtileks selle kuljaks, ta võtti selle viine, et ma pistus kõigele ja tegin siit praegu sõikku, et ma... Ja nüüd, et ta selleks, meil ei võtta mitu kuud, et mingi parku kohdus jookin,
no ongi , aga noh , et sellepärast ma teile sinna need paremad rohud toingi , et ei peaks viina võtma . noh , see ongi ta, sellepärast noored nimetavadki seda ju tripimiseks , sa saad nagu reisida teistesse kohtadesse . tripimine ongi reisimine ju . sest noh , see informatsioon on tegelikult kõik vaata olemas . ei , täitsa adekvaatse häälega oled . ei , ei noh , seda muidugi , seda oluline on nagu mitte proovida seda nagu takistada või pidurdada , sest siis ta kaob ära , vaata kohe nagu . ei , ei praegu ära võta , sa pead nüüd puhka paar päeva nagu või noh , või nädal või niimoodi ja . ja kusjuures mul on üks asi , mis tuleb kanepiga alati , siis ma hakkan , tegelikult on nagu hullult häid ideed , mida peaks üles kirjutama hakatakse , vaatan , et tuba on sassis , hakkan tuba koristama , nagu siis raiskan kogu selle aja asja ära , hakkan hoopis tuba koristama . ei , see , sul on targasti läks ikka , järelikult targad inimesed oskavad targemini kasutada seda , sellepärast et . et lihtsalt vaata noh , et aga noh , ja kõige huumoririkkam on pärast see , et kui oled juba niimoodi noh , 5-6 korda või niimoodi seal noh , oled juba nagu selle nagu jalgrattaga selle sõidu selgeks saanud seal . ja siis kuulad seda juttu , mida nad selle kohta räägivad , lipsud ees , suure suuga räägivad telekas , nagu nad saaksid aru , millest nad räägivad . ei ma seda olen jah , ei ma seda olen neile saatnud jah , sinna igale poole saatsin neile , et . seda ma saatsin neile jah , igale poole sinna , kus ma sain , nagu juba mitu aastat tagasi hakkasin saatma . et . nii , nii . nii . hästi , no . nii . ongi või ? ah soo . nii . see oleks tegelikult vaata kui pull , Ameerika ei saaks enam varsti üldse aru , mida need eestlased teevad siin siis . nii . no ei saa muidugi läbi Lätit ära . nii . nii .
aga nad muud liha ei müü ka kuskil. Ma tahtsin seda vegan grilli täna osta. Need on jube maitsvad tegelikult. Hästi maitsvad. No, ma ei tea, nad teevad mingist teisest asjast, ei ole liha, aga maitseb nagu liha ja maitseb paremini ka kui liha. Aga ju kuskil ei olnud müügil, noh. No nii. Hallo. Ah, see telefon läks pange jälle.